Li 7 er tanto, nou get enn kout ki pe fer laktialite azordi. Mauritius Revenue Authority pe apel a soumet zot form EDF an lign. Bann ofisie MRA pou res touzour a dispozision piblik pou tou reket ou tou bann informasion siplemanter. Harvesh Seekoolum, gouverner Labank Moris, inn onore par African Business Leadership Awards 2021. Se enn distinksion de meyer gouverner Bank Santral d'Afrik. Ek deor dan Afganistan, bann Taliban inn pran kapital pei la, Kaboul, depi yer, ek prezidan Ashraf Ghani inn sove depi pei la. Madam, misie, bonswar. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir so konviksion ek determinasion pou pourswiv reform indistri kanie pou asir so viabilite kouma an 2001 avek lavennman VRS. Ototal, 151 dimoun ki konserne. Li ti pe prosed a remiz tit propriete a bann ansien anplwaye Medine. Plan retret volonter, selon Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, li temwagn rekonesans anver tou bann travayer lindistri sikriyer. Nou ekout Premie Minis. Ti bizin fini koumans enn reform dan laperiod deza avan 2000. Me malerezman, ti ena enn gouvernman travayis PMSD alepok ki ti'nn les sitiasion al kouma li ti ale, pa'nn fer nanye. E mwa, kan mo vinn minis, kan mo nome minis lagrikiltir, evidaman, premie mision ki mo fer aletranze, sete a Bruxelles. E mo al zwenn le komiser, si pou ena ki rapel, Pascal Lamy, kot mo gagn enn gran diskision avek li lor lavenir, sirtou pou lindistri sikriyer. Si nou pa ti atak nou a sa moman la a fer le Sugar Sector Strategic Plan, be zordi, pa ti pou ena lindistri sikriyer. Pa ti pou ena 25 000 travayer, ou realize? Ti pou, kouma nou dir, ti pou dan karo. Pa dan karo pou travay, dan karo kann. E se pou sa ki mo dir avek sirtou tou le serye, ki nou bizin kone efektivman ki dimoun ki asim zot responsabilite. E la, kan, mo bien rapel, kan mo dir, nou'nn travay, nou'nn vinn delavan avek enn plan, ki kantite koze, mo dir li fran, ki kantite koze kouyon mo pa'nn tande. Hein? Pou ne pa dir bann kritik, pa ti bann kritik sa alepok. E bann travayer sirtou pou kone, pou rapel. Parski kan mo'nn al fer latourne dan le kat kwin de Moris, mo'nn al koz ek bann patron, mo'nn al koz ek bann planter, mo'nn al koz ek bann travayer, bann sindikalis. Be, ou kone ki bann kanpagn ki ti pe amene, malprop, kominal osi. Personelman kont mwa. Pa zis kont le gouvernman, me personelman kont mwa. Ti pe dir mo pe vann rev avek travayer. Ti pe dir mo pe kouyonn travayer, sirtou. Biensir, lanfaz ti pe met boukou lor travayer. Me mwa, mo dir zordi, avek letan, sa bann dimoun la ti pe insilte lintelizans bann travayer. Parski travayer inn konpran, travayer inn trouve. E travayer zordi inn trouve ki kan inn fer enn reform, pa nek inn met zot, ou realize gratwite ki ti pe gagne alepok, par kont, komie kas de konpansasion inn gagne, e later, zame enn travayer ti pe gagn later, e donk seki zot inn gagne, zot pe gagne zordi. Se poukwa mo dir, nou'nn fer listwar e Selman listwar pe kontigne, nou pa ankor termine. Bann propo ki'nn rekeyi par Claudette Geoffroy Gadevadou. Ek ti ena enn resepsion yer swar dan Ebene dan kad fet lindepandans Lenn. Prezidan Larepiblik, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam ti parmi bann invite. Dan so diskour, Haut Komiser Indien dan Moris, Nandini Singla, inn rapel ki Lenn ti akote Moris pou koumans so kanpagn vaksinasion kont COVID-19. Li'nn osi rann omaz a feu Sir Anerood Jugnauth. Kontrandi azordi, se signe Madhvi Jagannath. Premie Minis ek so madam ti parmi bann digniter ki ti prezan pou sa resepsion la, done dan loko Haute Commission Indienne dan Ebene. Enn selebrasion modes sa lane la akoz bann restriksion saniter ki an viger dan pei. Limn nasional Lenn finn zwe dan lasal. Suivi de celui de Maurice. May I invite you in a toast? Long live Mauritius India friendly cooperation. Excellencies, ladies and gentlemen, may I invite you to join me in a toast to the President and the people of the Republic of Mauritius. Dan so diskour, Haut Komiser Indien finn fer par de so satisfaksion konsernan sikse Moris pou so kanpagn vaksinasion kont COVID-19. Honorable Prime Minister Pravind Kumar Jugnauth, we are very happy to see the success of the government of Mauritius in vaccinating large numbers of people and procuring a significant number of additional vaccines from different countries and various parts of the world. Permit me here to also convey our admiration for the commendable manner in which Mauritius, under your leadership, has emerged today as one of the world's most successful countries in managing the COVID pandemic, with one of the lowest death rates in the world and one of the highest vaccination rates in the African continent. Your visionary leadership seems to have managed to achieve the near impossible, protecting both lives and livelihoods. The dip in severe COVID cases in Mauritius today is testimony to the success of your government's painstaking efforts towards stringent border controls, contact tracing, quarantining, vaccinations. At the same time, the uninterrupted economic activity, especially in key sectors like construction and infrastructure, and your government's generous wage assistance schemes have protected small Mauritian businesses and prevented large-scale unemployment and social unrest, as unfortunately seen elsewhere in the world. Nandini Singla finn dan lafoule felisit gouvernman Moris pou so reisit pou redres lekonomi pei malgre pandemi. In a testimony to Mauritius's good governance under your leadership, Excellency, Mauritius continues to rank number one in Africa on important indicators like democracy, ease of doing business, human development index, and even peace and happiness. As per the Global Peace Index 2021 and World Happiness Report 2021, Mauritius is at the top of the list in Africa. To me, the Mauritian government's far-sighted, futuristic vision is evident in the fact that Mauritius has literally touched the skies and gone beyond with the launch of the first Mauritian satellite into space. Nandini Singla pa finn manke pou rann omaz a feu Sir Anerood Jugnauth, konsidere kom enn gran fils du sol indien. Every Indian flag in the world flew at half-mast as a final salute to Padma Vibhushan Sir Anerood Jugnauth, India's great friend and first Pravasi Bharatiya Samman awardee. Prime Minister Narendra Modi called Honorable Prime Minister Pravind Kumar Jugnauth on the phone to convey his profound condolences and a sense of personal loss, while also reaffirming our shared commitment to continuing Sir Anerood's legacy. Bann invite finn par laswit get enn video ki ti retras bann sakrifis Lenn, ki finn par laswit vinn pli gran demokrasi lemond azordi. Pandan sa sware la, gagnant ICC's International Blogging Contest, Madhu Amna Umme Tasnim finn rekonpanse. Resepsion finn termine avek enn dans kiltirel prezante par bann zelev ek ansegnan Indira Gandhi Centre for Indian Culture. Hello, myself Anne. Minister Lenerzi ek Servis Piblik pe prozet pou reos so sistem kaptaz delo bann larivier, baraz Municipal Dike dan Pailles ki deservi kapital avek delo Grann Rivier Nord-West pou itilize kouma model. Minis titel Joe Lesjongard ti al sir plas azordi pou enn konsta. Obzektif, selon li, se reos fournitir delo dan pei pou bienet popilasion. Abdel Bolaki ti osi dan kapital. Apre la jonction de Pailles, nou antam enn desant 500 met pou ariv o Municipal Dike. Se le baraz ki deservi lakapital avek delo Grann Rivier Nord-West. Se lindi 16 out, li ti touzour a so nivo maximal apre dernie sezon depli. Bann lotorite finn pas an revi so striktir pou rann li ankor pli efikas. Isi, se enn larivier inportan, se larivier Grann Rivier Nord-West, e ena sink tribiter ki vinn zwenn, e lerla delo desann dan sa larivier la. Kan nou pe fer sa site visit la, nou pe gete osi kot bann pol de devlopman pou ete dan larezion de Port-Louis e pran bann mezir an amon pou nou kapav, kan lademann pou prezante, parski nou ena bann smart city ki pe devlope, kan bann demann pou prezante, nou ena ase delo pou donn dimoun dan set rezion de Port-Louis. Lot but de sa vizit la, selon minis Joe Lesjongard, se gete kouma pou replik sa model de kaptaz delo la dan bann lezot rezion de Moris. Nou pe get le posibilite osi kouma nou kapav replik inpe sa model la lor nou bann lezot larivier. Nou le prodwir le maximum delo, tret le maximum delo e inzekte li intelizaman dan nou rezo de distribision pou ki nou ena enn distribision efisian e ki permet a lapopilasion gagn delo le maximum posib. L'eau du Municipal Dike li kanalize ver la station de traitement de Pailles ki distribie 80 000 mètres cubes delo kotidiennman a Port-Louis ek bann lezot rezion avoisinant. Enn kapasite apele a ogmante avek le proze anvizaze. Se enn bonn nouvel pou nou pei. Harvesh Seegolam, gouverner Labank Moris, inn gagn African Business Leadership Award 2021 antan ki Central Bank Governor 2021. Parmi bann finalis nomine pou sa tit la, ti ena Sesel, Ghana oubien ankor Kenya. Enn pri ki rekonet zefor ki'nn fer par bann nomine pou diriz lekonomi zot pei pandan enn lane difisil. Thierry Ramasawmy inn zwenn Harvesh Seegolam pou nou. C'est une reconnaissance pour le pays, tout d'abord, et c'est une reconnaissance pour la Banque de Maurice, comme la banque centrale de nou pei. Au fait, à travers le monde, kan ou get li, bann labank santral, depi lane dernier, inn gagn enn rol tre, tre, tre inportan a zwe pou prezerv lastabilite finansier à travers le monde, hein. Et d'ailleurs, nou osi, a Maurice, nou met tou bann plan ki ti bizin mete, tou bann inisiativ ki ti bizin pran, nou met tou an plas pou ki nou kapav prezerv lastabilite finansier, asire ki nou sistem banker pa touse par les effets de la crise, e osi, pli inportan, asire ki bann dimoun pa perdi travay, ki bann gro lantrepriz kontigne tourne, e ki, an se fezan, nou lekonomi kontigne tourne. Parski se lekonomi, at the end of the day, ki prezerv nou sistem banker e nou stabilite finansier. Alor, azordi, se enn gran zour parski, kanmem, o nivo internasional, nou bann zefor, nou bann inisiativ inn rekonet, e Labank Santral pou kontigne fer so travay, pou kontigne fer seki ena pou fer, pou asir lastabilite finansier e prezerv le sistem banker dan le pei. Nou koz tax aster la avek Mauritius Revenue Authority ki pe apel dimoun pou soumet EDF an lign. Bann ofisie MRA pou res touzour a dispozision piblik pou tou reket ou pou tou informasion siplemanter, kouma Ria Rambojun pe explik nou. Sa lane la osi, bann travayer pou bizin ranpli Employees Declaration Form pou 2021-2022 online. Ou kapav fer li dan de trwa klik lor sit web Mauritius Revenue Authority. Li bien inportan ki ou met ou nimero kart idantite ek ou nimero telefonn. Li enn fason bien sinp ek online. Di moman nou met nou TAN number e nou aksepte met nou password, nou gagn tou bann detay ki finn fini pre-fill. Nou kapav cross-verify tou sa bann data la avek nou EDF sheet. EDF la, se enn fason tre, tre inpresionan pou bann nouvo sistem avek le Covid, et cetera. Alor ke nou ekonomiz letan, nou ekonomiz inpe de tou. C'est plus pratique, c'est plus facile, c'est plus direct à le remplir. On ne doit pas se déplacer. Bann dimoun ki napa ranpli zot form EDF dan ler, savedir avan le 20 out 2021, zot pou gagn penalite. Si enn anplwaye pa ranpli EDF, vedir ki so anplwayer pa pou kone ki so bann dediksion ki li andrwa, e an ka ki so saler dan enn mwa, li vinn plis ki 25 000, so anplwayer pou koup 15 %. Me nou, nou demann bann anplwaye ranpli EDF la, parski li kapav et ki enn anplwaye, so saler pa depas 25 000, me dan enn mwa, linn arive gagn overtime, oubien linn gagn allowance, oubien linn gagn aryeraz saler, kot so saler pou sa enn mwa spesifik la inn depas 25 000, lerla so anplwayer pou al koup 15 %. Alor, pou sa rezon la, nou demann bann anplwaye de ranpli zot EDF. Si ou ena kik kestion, ou kapav kontakte MRA lor 207 6000. Ek azordi, nou pei pe kont 143 nouvo ka pozitif Covid-19 ek asimptomatik. Nef nouvo ka inn admet dan New ENT Hospital dan Vacoas. Ek an se ki konsern kanpagn vaksinasion, 760 970 dimoun inn deza gagn zot premie doz vaksin anti-Covid ek 632 146 de doz. Donk, se enn kominike Minister Lasante ek Bien-être. Ek sa kominike la depi servis meteo, enn for tranbleman de ter 6.9 dan rezion Antartik a anviron 4000 kilomet sid-wes Kap inn arive. Ek selon bann obzervasion, sa tranbleman de ter la pa'nn zener bann vag tsunami dan Pasifik ou Losean Atlantik Sid ek afektan rezion Losean Indien. Sepandan, pou ena enn for kouran ki pou kapav gagne ozalantour Moris ek Rodrig apre minwi. Deor, se enn sitiasion kaotik dan Afganistan, kot bann Taliban inn pran kapital pei Kaboul, donk depi yer, ek Prezidan Ashraf Ghani ki'nn sove depi pei la. Ek zordi, tou bann etranze ti pe sove depi Afganistan akoz zot ti pe evakie par zot pei respektif. Ek dan enn video ki ti lor rezo sosio, Mollah Abdul Ghani Baradar, kofondater Taliban, inn salie viktwar mouvman islamis. Aster la, nou get enn kout ki letan pou fer aswar ek dime matin. Sitiasion zeneral, antisiklonn pe mintir bann alize modere ek fre lor nou rezion. Letan pou zoli dan lenor a lwes pandan lanwit, me pou ena bann peryod niazez avek bann feb onde lor versan ovan ek plato santral. Pou ena bann peryod niazez demin avek bann feb onde par moman dan les, osid ek lor plato santral. Lamer pou move odela resif avek bann oul sidwes avek 2 met 50 vag, bann sorti an otmer zot donk dekonseye, ek demin soley pou leve dan Moris 6 er 30 dimatin. Vwala, zordi realizasion ti signe Sharif Salamat. 19 er 30, lor Premie Senn, nou pou retrouv Shanabai Babaji. Port ou bien.